Dam maw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa khuapi pan a kikhahkhia ZNT TV kalsim thuthak tangkona live program pan kong muak hi. Kei ka min Lia Mary hi. Tuni gamkha June 24, 2022, Laithai Friday nitak kong tangko ding kalkhat sung thupiang thulu 19 kihel ding hi. A nihveina Myanmar AG Fellowship khawmpi kibawl. A nihveina USA gambup Myanmar AG Fellowship khawmpi pen US gam Oklahoma State Tulsa khuapi bulphuh FEMC pawlpite inntekna tawh June 24 le 25 ni tengin thupitakin a kibawl laitak hi. Hih khawmpi sim dingin US gam sung mun tuamtuam pan hong kipai ziahziah hi. I biak Pasian in lawhcinna hong ngahsak ngiat ta hen. Zomi Agape Foundation pan thutangkona. Zogam Agape Foundation min tawh kum 10 sungin Zogam ah bi-inn bei ding cih lunggulhna kinei hi. 2022 kum bei ma-in inn 10 a tawm pen sikkang nei nading kihawmkhia dinga maban kizom toto ding hi. Tua ahih manin hih tangkona a zakha peuhmah in no khua sungah bi-inn neite min le maan nong puak nading uh huhna kong ngen uh hi. Min puak nading ZBCM of Tulsa siate makaite ahi. Khatna Sia Thang Boih, 918813631. Nihna Pa Nuanpi, 78523096216. Thumna Sia Mangpu, 91885399533. Lina Sia Tuangpu, 91873042008. Ngana Sia Khai Sang, 91894631800 cih teng kiang le ZNT TV phone Viber number 71622850710 tungah kipuak thei ding hi. Tedim ah Ooredoo Wi-Fi ngah nading nasep kipan ta. Zogam Tedim khuapi ah June kha kipat a kipan Ooredoo Wi-Fi thuah theih nading nasep kipan pan ta uh hi. Tedim khuapi Lawibual veng pan a khuam phutin Ooredoo Wi-Fi khau a khun phei uh Sakollam veng Teklui lamka ciang tun ta uh hi. A khuam phut le a khau khun teng khuasung bup ah kizo khin le a banbanin Ooredoo Wi-Fi kithuah thei ta dinga a deih peuhpeuh in kila thei ziahziah ta ding hi. Khasima sumpiak dan pen khatna economic te 10 to 15 megabyte, Kawlgam sum 40,000, US dollar 29. Nihna business te 15 to 20 megabyte, Kawlgam sum 55,000, US dollar 34. Thumna premium te 25 to 30 megabyte, Kawlgam sum 70,000, US dollar 43 cih bangin kilei thei ding hi. A kician zaw in a thei nuam peuhmah in Pa Lianpi phone number 0997772006, 0989150056, email citynet.tedim@gmail.com panin kihopih thei ding hi. Hih tawh kisai-in US gam sung panin zong Wi-Fi bill kipiaksak thei dinga sumkhak nuam le a kician zaw a thei beh nuam peuhmah in Pa Thang Lek phone number 27024346600 kiangah kihopih sum kikhak thei ding hi. Malaysia ah World Refugee Day thupitakin kibawl. Thupuak Sia Na Nang, Kuala Lumpur, Malaysia. World Refugee Day pen Malaysia ah ZRC Zomi Refugee Committee makai in kibawl hi. Hih ni pen leitung bup galtaite a dingin ni thupi mahmah khat ahi hi. Tua lai-ah UNHCR, NGO, ZIC, Zomi Independent Communities, ZRC, SOM, MZO le Tonzang Lawm, ZAM, Zomi Association of Malaysia le FRO, Falam Refugee Organization panin kihel thei hi. Tua bek hi lo, lockdown sung Zomite nek le dawn hong huh Miss Marian zong hong kihel thei lai hi. Hih hun bawlna sungah UNHCR pan le NSI panin galtaite a dingin thuhoih thumanpha tampi hong gen thei uh hi. Tua hun sung mahin ZIC, Zomi Independent Communities min tawh galtaite lunggulh le kisapte UNHCR ulianpa ngah dingin laikhak kipia hi. Mipite kilawmtat nadingin kimualna futsal le badminton kigelin futsal pasal team 34, futsal numei team 10, futsal pastor le makaite team li le badminton kimualna mimal 14 kihel thei-in nopci le picing takin kimawl uh a, mipi tampi takin tha pia-in ki-awng ziahziah hi. A kimawlte pahtawina khatna pan lina ciang kipia-in tua lo siate le makaite zong pahtawina kipia ahih manin kilungkim mahmah cih mipi lam pan kiza hi. Hih World Refugee Day huhau in NGO tuamtuamte event mun nga ah ZRC Zomi Refugee Community kihel thei hi. Galtai vai bek hi loin Zomi hihna lakkhia in Zomi sungah siamna talent neite zong kihel theih nadingin kivaihawmsak hi ci-in Sia Na Nang in ZNTV tungah thu hong puak hi. Zogam thuthang. Tedim ah bom puakkham. Zogam Tedim khuapi Lawibual venga om number 2 Tansawm sangpi ah June 17 ni-in bom khat puakkham hi. Hih bom puahkhamna hangin a si a liam kuamah om lo a, sanginn zong sukha lo hi ci-in tualsung mite in gen hi. Bom puakkhap khit zawh galkap kawngsilte 30 number 2 Tansawm sangpi manawhin pai uh hi. Tedim ah bom puahkhap khit zawh nambat 1 le nambat 2 Tansawm sangpi le galkap tualpi gei-a om Tansawm sangte ah galkap kawngsilte le non-CDM sangsiate giakin cing uh hi. Tedim ah Tansawm gualzawhna ngah 86 pha. Zogam Tedim khuapi ah a beisa 2021, 2022 laisin kum Tansawm gualzawhna ngah sayin June 17 ni-in result kithei hi. Tansawm gualzawhna ngah numei 61 le pasal 25 a kigawm 86 pha hi. Tualsung mite genna ah kha thum bek sang kah a laivuanin gualzawhna a ngah uh sia siamahte in a ut bangbangin etteh sang man uh hi. Etteh thei lo teng a kia hi. Biography subject kiphi ni bang sia siamahte in a laibu lemin ettehsak ziahziah uh hi. Tua hangin gualzawhna ngah khempeuh biography subject distinction ngah tam pen hi ci-in kigen hi. Tedim khuapi ah a beisa hun lai-in 4D ngah piltung tuang mailam aksi tampi piangkhia a, tun ahih leh kiamkikin 2D ngah mi nih bek om hi. Tedim ah palik le galkap kawngsil in laisuang. Zogam Tedim khuapi Myoma veng Naitaupi gei-ah palik le galkap kawngsil in June 18 ni-in laisuang uh hi. Hih a laisuanna ah migilo kipawlna ahi CRPH le NUG te in gam sungah gitlohna a sep theih nadingin PDF thautawi kipawlna tuamtuam hong piang hi. Galkap kawngsil in 2008 Constitution upadi thukhun tawh kituakin party khempeuh kiteelna kibawl dinga a gualzo party-te ukna thuneihna ki-ap khik ding hi. Tua ahih manin PDF thautawi kipawlna khempeuh in na thaute uh ap unla, mipi lam kihei kik un ci-in Kawlngian tawh zolbawl uh a kuamah in um lo hi. Hih lai a kisuan ni a zing ciangin PDF Zoland in balkeksak uh hi. A gei-ah Zolai tawh sim theih dingin kisuang lai hi. Tedim ah Reverend Doctor Do Suan Mung phawkna innpi kilam. Global Zomi Alliance, GZA, makai thuvanpi Reverend Doctor Do Suan Mung phawkna Tedim khuapi Lawibual veng Faith Baptist Bible College and Seminary huang sungah kilam hi. Reverend Doctor Do Suan Mung kum 25 a phakin Faith Baptist Bible College and Seminary, FBBC sangpi hong hi. Pasian thupha tawh Yangon ah Faith Baptist Training School, FBTS hong kik hi. Reverend Doctor Do Suan Mung in tapa thum le tanu khat nei hi. A tapate le a tanu in Lai Siangtho sangpi mun nihte ah a pa maban uh zomin tuni dong tatsat loin hong to zo uh hi. Tedim gamhuam kidona ah galkap sagih si, 15 liam. Zogam Tedim gamhuam Sozang le Dimlo kikalah June 17, 18 ni kidona ah galkap kawngsilte sagih si-in 15 liam uh hi ci-in CDMC in pulak hi. Kalaymyo pan Tedim lam manawh galkap mawtaw 17te Tedim khuapi a lut ma-in CDMC in le PDF Zoland in mine tawh ambush in sim uh a, galkap kawngsilte sagih si-in 15 liam uh hi. June 17, 18 ciang ni nih sung lamkal ah kikapna hangin a si a liam galkapte Taingen zinbuk ah koih uh hi. A liamte lakah a makai Byuha mu pa zong kihel hi. Galkap kawngsil in a si a liamte kuamah ensak lo cih thu kiza hi. Galkap kawngsil in inn nih hal. Galkap kawngsil in Tedim gamhuam Khuainuai khua ah June 17 ni-in inn nih halsak hi. Galkap kawngsil mawtaw 17te June 16 ni-in Kalaymyo pan kahto in June 17 ni nitak nai 6 pawlin Tedim ah lut uh hi. Nitak nai 8 sat khit hun pawlin Tedim 269 galkap lem panin thaupi tawh thumvei Saimual galkap uh a mipite patau in kilinglawng zo hi. June 18 ni zingsang nai 6 le lang pawlin Tedim pan Kalaymyo a tuaksuk galkap kawngsilte PDF Zoland le CDM Siyin in kap kik uh a, June 19 ni-in galkap kawngsilte a si a liam le a nungta lai teng tawh Kalaymyo tung uh hi. Tonzang ah tan 10 gualzawhna ngah mi 38 pha. Zogam Tonzang khuapi ah a beisa 2021, 2022 kum tan 10 gualzawhna ngahte June 17 ni-in kithei hi. Tonzang khuapi ah tan 10 gualzawhna ngah mi 38 pha hi. Pasal 13 le numei 25 pha hi. 3D ngah mi nih om a, Tedim sang distinction sang zaw hi. Tualsung mite khat in a genna ah a phi khempeuh a gualzo gai ding ka sak le a kia tam peuhmah a kiate bel koi teng etteh ding cih nangawn a thei lote hi ci-in gen hi. Cikha pan tan 10 gualzawhna ngah mi 62 pha. Zogam Tonzang gamhuam Cikha khuapi ah June 17 ni-in tan 10 gualzawhna ngah mi 62 pha cih lungdamhuai thu kiza hi. Cikha khuapi pan tan 10 gualzawhna ngah pasal 24, numei 38 pha hi. A beisa hun laisen kum sangin tan 10 gualzawhna ngah tamzaw hi ci-in tualsung mite in gen hi. Lawhcinna ngahte pahtawina pia thupuak Sia Dong Khan Muan. Champhai khua sunga om 2021, 2022 academic session hun sunga siamsin lawhcinna ngahte Champhai ZYA te makaihna nuai-ah pahtawina pia uh hi. A beisa June 21, 2022 ni-in Champhai khuapi-a a om Bethel Community Hall-ah hunzatna kinei hi. Hih hunah Lia Lang Deih Kim Kim Nu in host siamtakin hong sepsak hi. Chief guest dingin Nu Lun Lam Cing kizang hi. Thugenna pen Chief guest Nu Lun Lam Cing, Reverend Tuang Za Pau, Pastor Thi Pau Lam Thang, Tang Lang Khan Tuang, ZYA Vice President cih tengin Zomite khanthuk nading thumanpha nono genna hong nei uh ahih manin a paikhawm khempeuh in tha kingah mahmah hi. Solo lasakna hong nei teng Lia Lian Za Lun, Lia Cing Khan Nem, Lia Man Ngaih Suan cih tengin la hoih nono hong sa uh ahih manin tha kingah mahmah hi. Hih hun sungah pahtawina ngahte ahih leh HSLC tan 10 le tan 12 pan gualzawhna hong ngah khatna distinction mi 10, first division ngah mimal 24, second division ngah mimal 26, third division ngah mimal 13, a veka kigawm mimal 73 te pahtawina kipia hi. Tua banah BA, MA, Doctor za ngahte panin D.Min mi khat, M.Div mi khat, MA mi khat le BTh a ngah mimal kuate zong pahtawina kipia a, tutung pahtawina kipia numei 43 le pasal 45 pha in a vekin mimal 88 pha uh hi. Pahtawina ngahte pen lukhuk nelkai ngahte le distinction a ongte citation le i Zodial kipia a, first division nuai lama a ongte pen Zodial kipia hi. Hih hun sungah thupha piakna le hunkhakna Reverend Thang Dai Lo in hong neihsak khit ciangin mipi paikhawm khempeuh ZYA makaiten refreshment lim mahmah tawh mipi hong vakin kilungdam mahmah hi. Topan ZYA makaite thupha hong piaksak ta hen ci-in Siapi Dong Khan Muan in ZTN TV tungah thu hong puak hi. Matupi ah phone line suk tektek. Zandiak a kipan Matupi ah phone line hoih lo lam manawh in suk tektek hi. Mundang pan phone kiset le a lut lo tamzaw hi. Matupi gamhuam ah zong tualsung mite khat le khat phone kihona line ngahna ding haksa mahmah ci uh hi. Khuapi sung nangawn ah khat le khat phone kihona haksa mahmah hi. Phone line ngahna mun ah i pai kei le innsung mun panin phone line kingah zo lo hi. Hih bangin phone line hoih loin a suk semsemna pen Thawa khawm ah a kisamte a hun lapin a kithun loh man hi ding hi ci-in kigen hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. Gulf thuthakte a beisa June 16, 19 kikal 2022 sung teng. The Country Club, Brookline, Massachusetts ah US Open Golf kidemna nasiatakin om a, Matthew Fitzpatrick in siampen khatna ngah hi. Amah pen kum 2013 khit ah Englishman panin champion ngah kik masa pen hi zong kici hi. Sadio Mane, Sadio Mane kici Liverpool FC te jersey number 10 maitai a muan mahmahte lak uh ah khat hi mah leh, aman Liverpool FC taisan a Bayern Munich FC ah lutta in 2025 ciang om ding ci-in thukimna lai bawl khinta uh hi. AFC Asian Cup 2023 qualification a beisa June 14, 2022 ni-in India National Football Team te le Hong Kong National Football Team te mai kum 2023 a Asian Game a ding qualify nasiatakin kisui uh a, India National Team ten 4-0 tawh zo uh hi. CONCACAF U20 North le Central America, CONCACAF zong a kici ten kum 20 U20 nuaisiah pasal tukpeng kidemna nasiatakin kisuih laitak uh ahi hi. A beisa June 18, 2022 ni-in USA National Football Team le Saint Kitts le Nevis National Football Team te nasiatakin kisui uh a, USA in goal 10 goal bem tawh zo uh hi. A beisa June 20, 2022 ni-in US le Canada te nasiatakin a kisuihna uh ah 2-2 tawh kidin uh hi. Mexico National Football Team le Trinidad and Tobago National Football Team te zong nasiatak mahin kisui hi. Mexico in 5 bem tawh zo hi. June 22, 2022 ni-in USA National Football Team le Cuba National Football Team te nasiatakin kisui leuleu in USA in 3 bem tawh zo kik uh hi. June 22, 2022 ni-in Honduras National Football Team le Costa Rica National Football Team te nasiatakin kisui uh a, Honduras in 1 bem tawh zo hi. Pi Zam Khan Ning hong nusiat dahpihna. Zogam Tonzang khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pi Zam Khan Ning kum 74 thang um beh in a beisa June 13, 2022 ni-in ihmu paisuakin hong nusiatna hangin Zetin TV panin dahpihna lianpi i puak hi. Ama luanghawm zong a beisa June 15, 2022 ni-in FGAIM pawlpite makaihna tawh Reverend Doctor Dam Suan Mung, Sia Mung Tawng in vuina nei khinta hi. Ama hong nusiatna hanga a dah a kap a lungzuang khuangai a tu a tate le tanau meltheih a kuamah peuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bukim hong guatsak ta hen. Pi Do Za Cing hong nusiat dahpihna. Zogam Heilei khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pi Do Za Cing kum 65 sukte beh in beisa June 22, 2022 ni-in sunglam damlohna tawh hong nusiatna hangin Zetin TV panin dahpihna lianpi i puak hi. Pi Do Cing luanghawm zong hong tung ding June 25, 2022 ni ciangin FGAIM pawlpite makaihna tawh Reverend Pau Khan Mung, Sia Pau Mung in vuina nei ta ding hi. Ama hong nusiatna hangin a dah a kap a lungzuang khuangai a it mahmah a pasal a tu a tate teng le tanau meltheih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bukim hong guatsak ciat ta hen. Mopawi lungdampihna. Zogam Vangteh khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Guite beh Pa Pum Khan Lang le Nu Thang Lun Ningte tapa Tang Hau Sian Sang, Sangpi le Zogam Anlang khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Naulak beh Pa Gin Pian Thang, Piannote tanu Lia Cing Don Lun, Lun Sente Pasian gawmna, amaute ki-itna le nu le pate deihsakna tawh hong tung ding June 30, 2022 ni ciangin Tulsa khuapi a om Myanmar Adventist Fellowship, MAF biakinn ah Pastor Dr. Dal Khan Mang, Sia Dal Mang makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupi takin nei ta ding uh ahih manin Zatin TV panin lungdampihna lianpi puak hi. I biak Pasian in nupa thak ding Sangpi le Lun Sente ading a kisam thupha namcin hong piaksak ta hen. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. Zatin TV hong en a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Mary hi.